right yan. Yan, mga banat yan. Yan ang parallel, no? Oh. Kung anong pattern ng pagpasok, ganun din sa paglabas. Sige. Balik tayo doon, right ka dito. Tapos pasok na naman tayo doon. Right now? Ulitin natin. Sige. Right ka, right. Yan. Tapos pasok doon? No. Dito, doon ka papasok. Oh. Ah, Ikot ka. okay. Ikot. Yan. Sige. Yan. Pasok. Ganun pa rin. I-align mo. Sige. Pasok yan. Pasok. Yan. Left again. Left. Fuck. Oh no. Sige. Tuloy mo. Sige. Baka ano kayo? Sige. Di ba ano yung code? Dili. Ikaw? Oo. Konti lang. Sige. Pag straight. Sige. Sige pa. Oh, straight. Straight. Straight pa. Align ka ha. Sige. Ulit. Bante. Align yung puwet dyan sa ano may stick. Parallel parking. Sige. Bante pa. Malayo pa. Sige. Hop. Okay. Reverse. Yung ginawa mo kanina, ganun din. Wait. Sa right? Yeah, you're right. Eh. Tingin sa kaliwa. Oh. Pag makita, ganun pa rin ang stick. Pag makita, hinto ka.